1 2 1 2. Mayi ndi abambo, tifuna tiyambe msonkhano. One, two. Sound check. Oh, one, two, one, two. Koma ndiye kuje niupita kuntunda, kuntunda upita. Zaona. One, two. Sound check. One, two. One, two. Mic check. One, two. One, two. One, two. Sumea. Oh, unena uja yapita nayo. Akulowa Malawi, akulowa, akulowa tupele chaka chino tasaina tose. Ayaya, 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 Tudenga boma, tudenga, tudenga boma, tudenga, tudenga boma, chaka chimene. Tipange changu asafike tisanayambe. Zioneka kuti tapanga zosiyana ndi kwina. Tukutenga boma, tukutenga, tukutenga boma, tukutenga, tukutenga boma chaka chimene chichita saina tonse ife. Tikulowa boma, tikulowa, tikulowa boma, tikulowa, tikulowa boma chaka chimene chichita saina to ayaya woyo. Tikulandireni kuchokera kuno ku Desert Ground, ku Bangwe mu mzinda wa Blantyre, kumene ndithu kuli msonkhano wa chipani cha UDF mosogozedwa ndi president wa chipani chimenechi, Atupele Muluzi, komanso akuluakulu ena ochokera kumeneku ku chipani cha UDF. Tili kuno kuti tikupatsireni tsatanetsatane wa msonkhano umenewu mpaka na ku mapeto. Ine ndi Selina Lumbula, ndi mnzanga Steve Kono Banda, amene tikhale limodzi kuno ndi timu yathu yonse kupatsirani tsatanetsatane wa msonkhano umenewu. Steve, mwina waswera bwanji mzanga? Ah, mwaswera bwanji? Inetu ndaswera ka. Nyimbo iyi ndiyo mwene akhangana limakisajenkha chifukwa imafika pena pake imati mutu e mimba e sana e upamva pakafika. Ya, pafika, tikulowera chakomweko. Koma tialandire onse amene akuonera pakadema komanso pa Facebook page osiyanasiyana. Tili kuno moyitanidwa ndi chipani cha United Democratic Front, pomwe president wa chipanichi, Atupele Muluzi, akupangisa msonkhano pa Desert Ground ku Bangwe mu mzinda wa Blantyre, kuchimake kwa UDF. Kuno ukhoza kuona mmene ground lazazira yellow, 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 yellow paliponse. Mwina kungofotokozapo mmene palili pamalo pano, Steve, pamene mwina aposachedwa pa mtsogoleri wa chipani chimenechi akhale akufika pa ground pano, anthu ali ndi nkhope zotani kunjaku tikazungulirazungulira? Yafikatu paja kuti mutu ye. Umapa umasungirabe. Akoza pang'ono mutu ye, simba e de amasati tilose malo. Malungo athupi lonse. UDF ikumvetsa malungo lero, ili pano pa desert eya. So pabwera anthu pano anthu. UDF ili ma type anthu osiyanasiyana. Chipani chalichonse ukhoza kuona kuti pali anthu omwe anayamba nawo chipani cha UDF. Pano ndi akuluakulu ali mma 70, mma 60, mma 50, nde pali anyamata omwe mwina ali mma 30, 20, nde palinso ena okuti ali mma 18, 19 ali pano. Ndipo anthu akubwerabe. Tikayang'ana kusanja kuli Honorable Lilian Pateo ali pano, a vice president a chigawo chapakati ali pano, a ajangi a mneneri wa chipani cha UDF ali pano, a treasurer general a chipani chimenechi ali pano, pamene tikudikira Atupele Muluzi kuti afike pano. Chipani cha UDF. Chinayamba ngati pressure group zaka za ma 1992, ma kutatuluka kalata ya mabishop, anthu adachokano mantha. Kenakono ndipomweno tidaona pressure group. Pressure group imeneyi momwe munali Dr Bakili Muluzi, anthu ena akuluakulu, achina Cassim Chilumpha, Aleke Banda, tingoti zipani zinazi kupatula AFORD, kupatulanso chipani china chake Kamlepo Kalua, nthawi imeneyo zinachoka mu UDF. Kunali chipani cha a Kamlepo Kalua, UDF, AFORD ndi cha Amuna Ndife Nkumba ndi chipani cha Malawi Congress Party. Koma zina zonsezi kuchoka apo kandi DPP zidabadwira ku chipani cha chani, cha UDF. So idawina chisankho cha 1994, 1999 idawinanso. Term ya Dr Bakili Muluzi kupita kumapeto mu chaka cha 2004 ma 23, adasankha Bingu kuti alowe m'malo mwawo. UDF inawina 2004, itawina Bingu ngati president, koma kamba zifukwa zina, kusamvana mu chipani, anachoka kumene. Adachoka chipani cha DPP ndikubadwa mkati mwa boma la UDF. So DPP ndiyo mene akhala ngati kuti anthu ambiri a UDF apita ku DPP. UDF sinaluzepo chisankho kuti yatuluka mboma, komano inaluza chisankho cha 2009, 2014, komanso 2019 inaphatikizana, 2020 inaphatikizana ndi DPP. Ndepanopa tangoona chithunzi china mnachiona, akabambe ali ndi Atupere ndi president wa AFORD a Chihana. Sitinganene kuti ndi mgwirizano chifukwa chakuti sadanene kalikonse, komano izi zimachitika tikapita ku chisankho, anthu amakambirana. Ngati pali agreement ina yake, ngati akuyenda limodzi, tidziwaso. Tiona ma alliance ena ndi ena akuchitika. Tiyaona kuti ichitika itani. Koma Atupere Muluzi adali ku Lilongwe pakati apo kupanga sonkhano kwa sesi. Lero ali pano, lero ali pano. Akufika. Magalimoto ndi akufika. Chipani cha UDF chimakondedwa kwambiri, ndithu, chimakondedwa kwambiri ndi anthu osiyanasiyana. Chili pano pa Bangwe lero. Ndakamba kale kuti Desert Ground, Selina. Ground. Omwe tiona ife tayitanidwa, timagwira ntchito. Timafika pali. Kuona kuti tinali ndi zipani zina mbuyomo, Pano tili ndi UDF, sonza kuti ntchito yathu timapatsa anthu chomwe akufuna. Ndeno apa ndo akuluakulu ena atuluka kanjira. Akubwera, magalimoto akubwera. Ife tinasunthira chapa pomwe tiona mtsogoleri wachi pali chimenechi, Atupere Muluzi. Akufika pamalo pa. Malo pano magalimoto amenewa yapa ndipiti akuti ali mkatikati Kuimbira anthu pakati apo. Akuti akuyenda Atupere Muluzi, ndi amene mukumuona Atupere Muluzi. Abwera ndi chinkokomo. Basi, mkokomo kwambiri tusimo ndithu. Atupere Muluzi, president wa chipani cha UDF, ako ndi amene wafika pano. Nde azimayi awa amayimba nyimbo. Iyayi, ayambapo kale. Kwa basi. Wafika, wafika. Kupeka nyimbo anthu achipani, umadabwisa kuti kodi composition inaenda bwanji? Azimayi a UDF amadziwa ndithu Malo ano manja mwawo, manja mwawo. kupeka nyimbo zosiyanasiyana ndithu. Ndeno Adutsakale pa nsanja kukapereka moni kwa anthu mwina watsatira. Amakonda kupereka moni kwa gulu. Si president odzikonda kuti akangofika angofika, iyayi. Ama zimene zize zimathandiza anthu kuona kuti kodi president limodzi. wathu ndi wachikondi, president wathu amatiganizira. Fa pali anthu ena kuwapatsa moni amati, "Koma ine ndagwirana president dzanja ndi Atupere Muluzi, ndagwirana dzanja." Kwa iwo chantamtengo wapatali. Yes, sikuti amafuna ndalama, koma moni yekha kuwasekerera ndiye ndi china chomwe amatani, amakhala. Misonkhano ikuoneka kuti UDF yakonzekera pano. Mafanzi nazo kuti Umanena mwina amabwezabweza kuzera mu mapulogalamu athu osiyanasiyana kuti osamaderera chipani. Tikuonapo anthu pano, Steve, ena tikayang'ana nkhope, tacheza ndi awiri atatu, timazungulira kuone kuti chipanichi alimo, analimo kuyambira kalekale. 80% yomwe ili pano yavala nsalu kapena matisheti a UDF, kusonyeza kuti si anthu oti angobwera kusaonera, koma ndi eni ake chipani chimene cha UDF. Mmene mati 11 o'clock, ground inali kale afika half, anthu afika kale, adzadza kale. Fa pano ndi pomwe pali pafupi ndi msika wa Bangwe Desert Ground, mbali nayo kuli manda. Koma kusika konse paliponse panali yellow. Yellow, yellow paliponse. Yellow apena paliponse serina. Ndiyeno timve kuti abweretsera anthu zotani pano. Chachikulu chimene anthu amakhala kudikira ndi chimene kuti tione kuti kodi atsogoleri atiuza zotani, poti masiku akupita. Mmene zikuonekera, muzikuoneka kuti kwacha ndithu, alesa akupanga za mavoti. Nthawi ino akadaperekabe moni kwa anthu. Iyo ndi nsanja mwina imene kukuoneka kuti kuli mafumu ndi anthu ena akuluakulu amene afika pamalo pano, akuwadikiranso akuluakulu ena pamene akukwera ku nsanja kuti apatse moni, Steve. Msonkhano wawo olankhula pali atiye, pali regional governor, pali a vice president, pali secretary general, pali iwowo. Osachulukitsa gagandiwa kuti wina aliyense alankhule. Komano chachikulu ndichokuti akufuna kuti iwowo abweretse mfundo. Mu 2004 tinkati ung'onoung'ono anabwera ndi Agenda for Change, ndipo anakondedwa ndi achinyamata, ndipo anali presidential candidate woyamba wachinyamata wa zaka 35 mu 2004 kuonetsa maganizo okuti afuna kuyima nawo, ndipo anayima, zomwe zinaonetsa anthu kunena kuti kodi achinyamata akhoza kupanga zinthu nawo, nawonso akhoza kubweretsa kusintha. Koma chisankho icho achitachitika, anapeza kuti anakhala pa namba 4. Amada wina anali a DPP, kenako kubwera a MCP, malemu JZU Tembo, kuzabwera chipani cha People's Party, amayi, kenako ndi kuzabwera amenewa a UDF. So convention ya UDF apanga nkhope zambiri ndi zachilendo ku UDF, kusonyeza kuti UDF yatsopano, komanso yambiri ndi yachinyamata. Secretary general wa chipanichi ndi mwana wa malemu Dumbo Lemani. Malemu Dumbo Lemani ndi mmodzi mwa ma pioneers a chipani chimenechi cha UDF, komanso anali mzawo kwambiri wa Dr Bakili Muluzi. Alipo pano, alankhula. Palinso Jangiya amene ali mneneri wa chipani chimenechi, alipo pano. Palinso treasurer general ndi wachinyamata. Palinso director wachinyamata ndi wachinyamata. Pali madirector ati wachinyamata kumuona. Azali wachinyamata, ulikona chinyamata ufa mzawo pyeza kapena ufa muzipangana ubwaji. Director wa youth wachinyamata, zomwe zimakhala bwino tafane ndi achinyamata. Azigwizana zochita. Ndi zamtendere zili pano kwambiri. Akuoneka kuti pano abwera ndi a atidzuka Malawi mwambiri, molembalemba kumalemba kuti "Dzuka Malawi". Ati "Be part of the change, we support Atupele Muluzi." So tili ndi ma MP ku Nyumba ya Malamulo osa okwana I think around 13, 14, 15, sonyeza kuti ma structures UDF alipo. Ili nayo. Ndiye pakali pano aliyi ali patero, ali pamene paja ndi mayi amene achigwira wasunga chipani. chipani kuyambira 1994 mpaka nafika lero. Osasuntha ayi. Kwaombedwa mphepo zosiyanasiyana ku chipani cha UDF, mayi Lilian Patero Anali sanasunthe komweko, sanasunthe. ndipo sanachoke. Atupele Muluzi atapuma kaye pandale pakati apo, anachigwira chipani ndiwowo, sanachitaye, zomwe zimasowa mwa andale ambiri. Ndikukhazikika. Ambiri ndiosakhulupirika, andale ambiri ndiosakhazikika, koma iwowa ndi mmayi mmodzi amene wasunga chipani chimenechi. Wakhala nduna, wakhala ma udindo osiyanasiyana ku parliament, makomiti osiyanasiyana. Ndi akumangochi uko, MP wakumangochi kunamwera. Anangopuma 1994, anapuma kamodzi kokha, term imodzi ya 5 years, koma mu 2019 anavoteredwanso. 2014 sanawine, koma anthu ataona kuti ho, tidaluza munthu, anamuvoteranso. Adavoteranso. Ndithu, ndiye pano akukwera ku nsanja. Lero sadabwere ndi mayi akunyumba kwawo. Ndithu, koma pali ma officials. Kawirikawiri amakonda kuyenda ndi mayi Angela Muluzi. Koma lero ndithu abwera iwowa ndi ma anthu achipani chimenechi. Nde mwina pano tinamva kuti aiya Nankhuni amene akuyendetsa mwambo uno atiuze zotani. Eya, ife tili kuno ku Bangwe Desert Ground kumene tikupatseni zonse za msonkhano umenewu wa chipani cha UDF. Tipempha kuti mukhale pomwepo kutsatira fa tili kuno kuyambira kumayambiriro mpaka na kumapeto. Awa akuonesa pakanema, kotero kuti nthambo zimene ayikayikazi zikuthandizira kuonetsera msonkhano uno dziko lonse lapansi. Ife amene tikuyendayenda tisamalire nthambo pansipa, tisayende inde. Tonse amene tili kumbuyo, tiyeni tibwere kutsogolo kuti tizionana maso ndi maso ndi olemekezeka Bambo Atupele Muluzi. Tizionana maso ndi maso. You You UDF UDF. Chabwino, nthawi tifuna tiyipereke kwa amene atilankhule masanano. Tichita ifeyo zathu mothamanga pang'ono kuti tiwapatse nthawi yokwanira. Koma tisanayambe china chilichonse, poyamba ndipereke ulemu kwa eni dera lino, chigawo chino chakumwera, a Governess Mai Dorothy Masinga pamodzi ndi komiti yonse ya region m'manja mwawo. Amenewa ndi amene atiyitana, amene akonza msonkhano uno, ndipo alendo onse amene abwera kuno tikuonesani mu nthawi yake posachedwapa. Koma poyamba, Mayi Chongwe, bwerani mupemphe mdaliso wa Mulungu kuti upezeke pakati pathu, mutitsogolere mwambo wonse ndi pemphero, ndipo kenako tizayamba zonse mu ndondomeko yake. Mayi Chongwe, bwerani kutsogolo kuno. Tipemphere. Atate, mu dzina lopambana la mphamvu la inu Yesu Khristu, mwana wa Mulungu wamoyo, mulandire matamando, ulemu, malemekezo, Yehova, masana ano, popeza ndinu Mulungu wabwino, Mulungu amene mwatisunga ndi moyo kufikira nthawi ino. Tikuti zikomo kwambiri, Mulungu, chifukwa cha moyo umene mwatipatsa, chifukwa cha msonkhano umene ulinso pampano, umene sitinaudziwe, Yehova, koma inu, Yehova, munaudziwa, popezapo mmanena mawu anu ku 2 Korinto chapter 5 verse number 17 kuti zakale zapita ndipo taonani zatsala zatsopano, kusonyeza kuti ndinu Mulungu amene mukuperekanso mwayi wachiwiri. Yehova, mwayi wachiwiri mukuperekanso ku dziko lathu la Malawi, komanso angakhale kwa mtsogoleri wathu wa chipani cha UDF, Atupele Muluzi, komanso angakhale ndi masupporters onse. Mulungu, tikupemphera mu dzina la Yesu Khristu chifukwa cha mawu anu awa amene ali amphamvu. Ambuye, mukachita chatsopano, Yehova, ku dziko lathu la Malawi, kuti zimene zinafa, Yehova, zikhalanso moyo, popezapo Yesu mutapezeka pa manda a Lazaro, Lazaro anadzuka nakhalanso moyo. Mulungu wake ndinu amene tikukhulupirirani masana ano. Lilemekezeke dzina lanu. Popezapo angakhalenso Nehemiya atapeza kuti linga kwawo ku Yerusalemu linagwetsedwa, anapemphansotu mafumu napita kwawo. Ambuye, inutu ndinu Mulungu amene mwalola kuti, Yehova, kuti Atupele Muluzi adzuke, ngakhalenso mafumu amene ali pampano achitire umboni kuti zinthu zimene zawonongeka ku dziko la Malawi zikhozanso kukonzedwa, Yehova, chifukwa cha mwana wanu Atupele Muluzi. Mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu, mwana wa Mulungu wamoyo, ndinu Mulungu wamkulu, Mulungu wamphamvu ndi woopsa. Palibe wina amene akhoza kutsutsana nanu ngakhale kulimbana nanu. Katengeni ulamuliro tsopano mu msonkhano umenewu ndi kuti mukagonjetse zonse, Ambuye, zimene, Yehova, ndi zoopseza msonkhano uno. Okudza ndi zikwanje, Mulungu, mukatembenuza akakhala miyala, amene akatumikira ku chipani cha UDF. Mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu, monga inu Yesu munanena kuti amene akana kutumikirani mudzutsa miyala, kadzutseni miyala mdziko la Malawi kuti ikatumikire ku chipani cha UDF ndi Atupele Muluzi mtsogoleri wake. Mwayenera matamando, malemekezo. Kwezekani, tamandikani. Tikulengeza ulemerero wanu malo ano utsike. A Mzimu Woyera, tengani ulamuliro malo ano ndi kukagonjetsa mphepo zonse zinayi zachisokonezo, zonse zikakhale bata ndi moto onyeketsa wa Mzimu Woyera. Mwayenera matamando, malemekezo. Tumikirani msonkhano uno masana ano, Mzimu Woyera. Patokha sitingathe ngati anthu, koma inu, Ambuye, mukatenga ulamuliro. Tapemphera komanso takhulupirira. Amen. Powerful word. Powerful word. You. Pemphero mpaka nakuliwombera m'manja. M'manja mwakemo. Mothamanga komanso mosunga nthawi, olemekezeka bwana President, olemekezeka bambo Atupele Muluzi, mulandire ulemu wanu m'manja mwawo. Nthawi ino mundilole, olemekezeka a President athu, kuti ndiyipereke kwa organizing secretary kuti achite introduce executive committee ya UDF imene inasankhidwa ku convention ndipo ili pano kuti mwadziwe akuyendesa chipani cha UDF ndi ndani. A national organizing secretary, tabwerani mutionesere atsogoleri amene ali pakati pathu m'manja mwawo. You! You! Tiyeni tonse manja mwamba, manja tiyeni tingwire. Tiyeni tingwire. You! You! UDF! UDF! Kumpoto! Pakati! Kuno kumwera! Kuno kumwera! Atupele Muluzi! Atupele Muluzi! Ndikuti Atupele Muluzi! Atupele Muluzi! You! You! Wolemekezeka a president athu a chipani cha UDF, Right Honorable Atupele Muluzi, chiyembekezo cha Malawi. Wolemekezeka a national chair, Right Honorable Lilian Patel. Wolemekezeka a secretary general a chipani chathu cha UDF, Honorable Lehman, komanso a first vice president, Bambo Rahim Ibrahim, amene mulipo mpano, a treasurer general Yowoyani, mulipo mpano. Bwana, ndilibe ntchito yambiri, koma ndifuna ndingoonesa anthu amene apange boma pa 16 September pano. Bwana, anthu akuyembekezera kuti chipani cha UDF ndi chimene chilamule pa 16 pano. Bwana, tili ku convention. National Working Committee inakhala pansi kuti tikhale ndi munthu amene azikhala national chair. Komanso bwana, uwu unali ulemu opereka kwa munthu amene agwira ntchito modzipereka, osati waukambelembele. Amenewa ndi Honorable Lilian Patel. Taimani anthu kuti akuoneni. Bwana, tili ku convention, kunasankhidwa wachiwiri kwa president amene amachokera chigawo chapakati koma ndi vice president wa dziko lonse la Malawi, amene olemekezeka bambo Ibrahim Ibrahim Elias Elias. Komanso anasankhidwa amene ali secretary general mwini chipani, wolemekezeka bambo Lehman. Chipani tu akungobwera anyamata ameneyo. Ameneyo ndiye mlembi wamkulu wa chipani cha UDF. Chipani cha UDF akungooneka anthu amphamvu azitso, kusonyeza kuti anthu amenewa apanga boma. Komanso bwana, poti inu mukulimbikisa anyamata kuti mchipani mukhala anyamata, kunasankhidwa, komanso mukulimbikisa azimayi, kunasankhidwa treasurer general amene ali Yowoyani wa zaka kaya 34. Bwana, tili konko, kunasankhidwa amene ali director of elections, amene ali bambo Sambo. Tayimaninso kuti anthu akuoneni. Kunasankhidwa Aisha Maundala amenewo ndi director of research oona zakafukufuku mchipani. Komanso kunasankhidwa amene ali olankhulira chipani bambo Jangiya, taimani kuti anthu akuoneni. Komanso kunasankhidwa oona za ndale, amati pa chizungu political affairs, Honorable Yusuf Mwawa, taimani anthu kuti akuoneni. Komanso kunasankhidwa wachiwiri wa mlembi wamkulu ku chipani, Aaa mwanamwana malabada imeneyi taimani bambo Ishmael Mkumba Ishmael Mkumba ndi ameneyo ku Ndirande amangoti aishu. Komanso kunasankhidwa wachiwiri wolengeza lengeza za mchipani bambo Labana taimani kuti anthu akuoneni. Kunasankhidwanso wachiwiri Oona za ndale bambo Mwechumu taimaninso kuti akuoneni. Komanso munasankhidwa bambo oona za malamulo kuti zimayenda bwanji bambo Chanthunya taimani kuti akuoneni. Komanso kunasankhidwa President wa anyamata ali pompano bambo Yusuf Tayubu taimani kuti anthu akuone. Komanso ndichibwana mundilole ndichitire mwayi pano kwabwera ma members of parliament Komanso amene ali leader amene amayang'anira ma MP ku parliament Hon Phoya taimani kuti akuoneni. Komanso pabwera wolemekezeka bambo Ndecha amene muli MP wa ku Machinga South ali pompano imani kuti akuoneni. Ndikhulupirira kuti Pabwera ena ndi ena akuluakulu ngati ndakuiwalani chonde mundikhululukire koma bwana ndingopezera mwayi pali anthu ena msonkhano umenewu atithandiza anthu ena atithandiza kwambiri agwira ntchito kuthandiza ena ma transport kusonyeza kuti anthu chipanichi akuchikonda tili ndi bambo Sulaiman ali pompano taimani kuti akuoneni. Komanso tili ndi bambo Muheka amene mumakhala ku Bangwe konkuno taimani kuti anthu akuoneni. Komanso a former mayor a Zomba amene muli taimaninso kuti anthu akuoneni. Komanso kwabwera regional governor wa Sapitwa ali pompano imani kuti akuoneni. Zikomo kwambiri ndi mawu amenewa mundilole kuti ndikakhale. Zikomo kwambiri. Pa nthawi imene a regional governor adzakhala akulankhula ationesa ma shadow amene akuyima muno m'Blantyre amene ali pakati pathu kuti mwaone mudziwe kuti udf yayaka moto muno m'Blantyre. M'manja mwa National Organizing Secretary m'manja mwawo. Nthawi ino tiyitane gogo chalo a group Mwamadi eni dera lino kuti atilandire m'manja mwa mfumu. Phu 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 phu. Chabwino, olankhula akuti mubwere. Ehe, e, mnyamata wolankhula mnyamata wawo koma ndi amfumu amenewo. Yu. Taziyankhani mwamphamvu monga president wa chinyamata alipo mpenji. Olemekezeka a president a udf a Honourable Atupele Muluzi amene mwabwera lero kuno ku Bangwe kuti muzaonane ndi anthu kuno aku Bangwe. Chichewa chake chimati muiziwa Bangwe, si choncho? Osati muiziwa moopseza iyayi. Koma Bangwe ndi uti? Ndi ameneyi. Bwana kuno takulandirani kuno ku Bangwe. Ine ndaima pano mmalo mwa a group a Mwamadi amene andituma kunena kuti tikulandireni kuno ku Bangwe pa namtindi wa anthu umene wasonkhana pano. Kubwera kwanu bwana Atupele, ife tili osangala kwambiri chifukwa kuti ndi munthu mmodzi amene mwayang'ana kuti kubangwe kuli anthu ofunikira ngati kuno ku Malawi. Choncho pamene mwabwera tili osangala kwambiri kuti bwana mumatiganizira mukakhala kuno ku Bangwe. Poona kuti ndinu a president so achinyamata, andituma a group kunena kuti pamene bwana mukulowa mboma mkucha uno tili limodzi eti? September atusali kalekale, September alipo mpano eti? Amati andi masomphenya onena kuti inuyo ndi amene mungatithandizirenso kutukula kuno ku Bangwe. Chosangalatsa nchonena kuti bwana takuonani mukuyenda wapansi kuzungulira kuno ku Bangwe, zambiri mwaona nokha. Sitingatchule Blantyre popanda kutchulapo Bangwe, ndiye mwamuona Bangwe mmene alili eti? Bwana pamene mukuyembekeza kulowa mboma tithandizeni kuno ku Bangwe, komanso kukhala president achinyamata, yang'aniraninso achinyamata kuno ku Bangwe kuwapasa chochita. Osayiwalanso ife mafumu nafe masiku ano sitikumayang'anidwa bwinobwino eti? Tiganizireni bwana. Pepani kuti sitinatchule mwambiri, tikudziwa kuti pali atsogoleri osiyanasiyana amene mwabwera pano amene mukutumikira timu ya UDF. Pamene mwakhalapo landirani ulemu. Ndikafikapo bwana ndi nthawi tikayang'ananso kunjaku, pepani kuti anthu anakusakani kwambiri, akusowani eti? Ndiye titha kutha mawu koma nthawi ikutani? Koma mwachidule bwana takulandirani, takunyadirani kuno ku Bangwe, tithandizeni, zikomo kwambiri. Amfumu akuyimirira na achinyamata nonse eti? M'manja mwa mfumu pu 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 pu. Nthawi ino tsopano tiyambe ndale. Tiyambe chani? Tiyambe chani? Mayi Masinga, governess wakuno kumwera, tabwerani kuno mumenye ndale pano. M'manja mwawo, m'manja mwawo, m'manja mwawo. Tiyeni maluwa Atupele mwamba wali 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 pi. Mwana wa mkango ali kuti? Mpulumutsi amene tikumudikirira m'Malawi muno ali pati? Mpulumutsi amene atati ombole mavuto ali pati? Tiyeni manja wali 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 pi. Amene amadikirira Right Honorable Atupele Muluzi kuti tinene mawu mwandiuza aja pogula zinthu modula m'mashopu, tiyeni tikweze manja muvomereze. Zikomo. Mwazionera bwana mavuto ake. Ndipereke ulemu waukulu kwambiri kwa inu a president athu okondeka Right Honorable Atupele Muluzi. Ndipereke ulemu kwa Honorable Secretary General wathu Honorable Jenalino Lemani ndi komiti yonse ya NEC, akuluakulu nonse amene mwatilemekeza pano. Ndipereke ulemu kwa National Chair athu, mayi athu, mkoko wathu ogona, mayi wolimba mtima amene sanasinthepo, sadzasunthanso, olemekezeka mayi Lilian Patel. Ndipereke ulemu kwa a SG amayi, a Secretary General amayi, olemekezeka mayi Janet Gwaza amene tagwira nanu ntchito bwino pamalo pano. Ndipereke ulemu kwa Youth President wathu wakonkuno, mwana wa mudzeti, Honorable Yusuf Twaibu. Mundikhululukire kwambiri kuiwala gogochalo wathu, ndinayeneka kuwapatsa ulemu oyambirira iwowo. Mundikhululukire mwana wanu amfumu, gogochalo wathu, a group a Mwamadi, mulandira ulemu waukulu m'manja mwawo amfumu. Ndikufuna ndipereke ulemu kwa anzathunso ena amene amakhala akutithandiza. Mwaona msaluzo pali adzuka, Pali a UDF chipani changa, tikuyenerekanso nawo kuachita recognize pamalo pano. A region anzanga, a district ino, mulandire ulemu wanu. Chifukwa cha nthawi, bwana, anthu asanabwerere ine iyayi, akufuna inu kuti mwamasule pano kuti kodi kuyambira pa 16 September muyambira pati, si choncho? Bwana, ndimafuna ndinene izi. Anthu asonkhana apawa ndithu, ena akhoza kutigwera pano chifukwa umphawi wa chakudya wakula m'Malawi muno. Ndipo kubwera kumene abwera pamalo pano ndi chifukwa choti anthu akufuna zinthu zisinthe, akufuna Malawi watsopano, akufuna zinthu zibwerere mmene zinalili kale. Zikumvetsa chisoni kwambiri, bwana President, kuti mabanja anthu akuonongeka chifukwa chosowa chakudya, chosowa thandizo, zinthu zadula. Moti abambo apapa ena kuti apite ku nyumba madzulo achita mantha kuti kodi ndikapita ku nyumba akazanga akandifunsa kuti chakudya chili kuti? Yu! Chomvetsa chisoni choti mabanja ena akutha kumene, bwana, kukhala mnyumba ndi njala. Anthu sangasangalalemo olo uli usiku, si choncho? Zingayende? Sizingayende. Chilichonse chimafuna kudyera, si choncho, bwana? Anthu akudikira inu, palibenso wina, palibe. Olo mutati mukuyenda nokha wapansi, anthu akukanganirani pa zifukwa izi. Dziko linolo nthawi imene inali ya UDF ndi imene linaona chitukuko. Ndikanene moona mtima, mfumu atha kundichitira umboni, chitukuko maboma onsewa apitawa sangaloza olo chimodzi. Chitukuko kuno ku Bangwe kuli secondary school ya Bangwe pamunsipa, ndiyomweyo, kulibe china, palibenso chinamangidwa. Kuli kiliniki pana Matapa apa ya UDF. Chipani cha UDF chimaona umphawi wa anthu. Kwafukafuka kumtunda kukei kuti tidzapita nanu kumeneku, anthu akufunani. Kunali manyumba amene fukafuka mwini wake amafuna kuti athamathamangisa anthu, koma former President Dr Bakili Muluzi anagula malowo kuachitira chisoni anthu ndikugawira anthu. Ndikunama? Panopo anthu akugona mmenemo ulere, chipani cha UDF. Msewu wopita kwa Mkando uwu anthu amayenda 5 hours, mwina kuchepa, ngakhale anawutcha dzina la Mugabe. Msewu umenewo ndi wa UDF, ndikunama? Chipani cha UDF ndi chokhacho, bwana, chimene chinalonjeza zinthu ndi kuchitika. Analonjeza sukulu ya ulere, sinachitike? Pano, bwana, sukuluyo ndi yaulere dzina. Mmatumba mwa anthu ndalama anakubwerera chifukwa cha school fund. You, ineyo ndayima panone ngati mayi anu, ndikupempha, bwana, pa 16 May mukatenga boma, school fund mudzathetse. You, anthu awawa, choyamba ndiyambe pa secondary school. Secondary school mmene ife, bwana, former President anapanga kuti ikhale yaulere, inali yoti ana amapita ku sukulu atadya phala, koma panopo si yaulerenso. Ndiye pempho lina ndilonena kuti, bwana, mukatenga boma pa 16 May pano, secondary school izakhalenso yaulere. You, china, bwana, anthutu pano aona ndipo adziwa ndipo achilapa. Chimene ndikuwuzeni, zimene andiuza anthuwa, akuti akufuna tsopano mtsogoleri wa masomphenya. Masomphenya a inu, bwana, anawaona nthawi imene munayankhula nthawi ya mtsutso kuti basi samampatsa lenala. Inuyo, bwana, Anthu amakusekani. Ine ndinali mommuja mu COMESA muja atachoka iwe. Amanama Honourable Atupele Muluzi? Ndinayankhula ku Nyambadwe kuti bwana gwirizanani ndi ona mayi Lilian Patel anthu awo afera m'basi ako aonongeka muwapulumutse. Lerotu basi ija ndi dzikoli. Dzikoli anthu akungofa ngati agalu boma osachita kanthu. Dzikoli laopsa zikwanje sakuona otema nadzo kutema anthu ngati akutema agalu. You! Mantha aposanso amene tinawachotsa 1994 ndiye anthuwa akufuna kuona kusintha. Aunguzaunguza aona kuti kusintha kukuyenereka kubwere ndi Right Honourable Atupele Muluzi chifukwa anthuwa akufuna mtsogoleri wani wokonda dziko lake ndi anthu ake. Ndiye inu bwana anakuonanitu mumadzagawa malata muno muli m'boma opanda tsankho. Anthuwatu afuna president opanda tsankho osati president kutenga boma Mundiyamba ine mayi anune kukandiika ku embassy mutenga azilamu anu andani kukaika anthuwa zonsezo aziona akufuna president osasankha opanda tsankho ataunguza ndi ntchito imene munagwira inu muli minister of lands awo anauona moyo wanu ndipo palibenso wina anthu amene angamuloze chala kuti anathandizako kupatula inuyo Right Honourable Atupele Muluzi. China chimene andiuza anthuwa chimene akukufunirani inu kwambiri ndi kuthetsa mudzathetsere kuba. Anthu akuberedwa kwambiri awa ngakhale atenge bizinesi yovutikira akagulitse akuwalanda a city katundu uja osapita naye ku city kugawana kumeneko ndi kuba. Inuyo bwana muli ndi experience yokwanira munayendetsa maunduna 5 ndipo anthu ali ndi chikhulupiriro chonse pa inu kuti munthu yekha amene watsala opanda katangale wa mbiri yabwino amene angatukule ndi kuwaganizira zabwino anthuwa ndi inuyo Right Honourable Atupele Muluzi chifukwa you chifukwa maboma onse 5 akanakhala oti inuyo bwana munasololako mmene akukuoperani pano akanakhala atakumangani koma alibe nanu vuto akuti akati agwire apa palibe palibe mulandu ndiye achita manyazi aonekera ng'amba chifukwa inu bwana pa 16 May bomali mukutenga chokha chimene ndikufuna ndimalize kukupemphani bwana mmalo mwa anthuwa ndikudziwa ineyo kuti kuli 50 plus 1 si choncho ifeyo munanena kuti amalawi ndi amene atandiuze chochita sikuti ndi inuyo iyayi ndiyambe kutsutsa mapropaganda amene amasokoneza anthu yawa azipani zinazi akuchita nanu mantha akumatenga mapicture akalekale kaya mmapatsana moni ndi a president kaya zimakhala bwanji nkumayika mma facebook kuti Honourable Atupele Muluzi aphatikana ndi chipanichi ndiye ndimafuna pano bwana anthu adziwe zoona Right Honourable Atupele Muluzi ali ndi anthu anthu ake ndi inuyo ndipo akudalira inu kuphatikana ndi munthu iwo asangachite zachinsinsi mapropaganda amenewo musamverenso akufuna kukusokonezani akufuna kukubwezerani mbuyo chimene ndipemphe ndichonena kuti bwana ife tikufuna clean new blood ilamulire dzikoli ndiye inu tikamakupatsani ochita nawo mgwirizano sitikufuna anthu amene ali ndi mbiri zoyipa kapena okupha ayi chifukwa ena amayendera kuti ndiwolotse ndikakutafune ndiye ifeyo sitikufuna kuti inu mutenge boma akakutafuneni zimenezo ife takana si choncho e, mutenge anzanu amene alibe mbiri yoyipa chifukwa mwaona kale ngozi inatichitikira ija isadzachitikire inuyo ayi yu ndimafuna ndipemphe pempho limene lolo tikuwuzani ndi ifeyo ndi maganizo anthu wakuti bwana tenganani ndi uyu koma patsogolopo Pakhala inuyo, Right Honorable Atupele Muluzi. Ine paja mumadziwa ndimayankhula kwambiri fuka mtima umandipweteka kumazunza anthu chonchi, dziko lokhala lawo, dziko loti UDF linawayika anthu apa mtendere, zimandipweteka kwambiri. Ndiye chifukwa cha nthawi ndikufuna ndikuonetsereni ma shadow ni ma MP angobwera apa mwaone. Chifukwa cha nthawi ndiyamba ndi ma shadow MPs. Ngati mwabwera pano mwachangu, mubwere muime mbaliyi. Ma shadow councillors, mubwere muimbe, muime kumanja kwangaku. Mwayiona Bangwe, mwayiona Bangwe, iyo Bangwe, iyo Bangwe, iyonso Bangwe. Okay, koda kukwera pa mtunda. Iya, inetu ndimayesa muyima pansi uku. Apa malo achepa, mutsike kuti bwana agoneni bwino pansipo, agoneni ndithu. Anyamata, anyamata okhaokha, mwayiona. Unachiona chipani cha yellow momwe? Ma MP abwere kumanzere, makasala uku, ma shadow MP kumanzere kwanga. Unachiona. Ma shadow councillor. Unachiona chipani cha yellow mene chikomera? Eh. Ona. Unachiona chipani cha yellow. Atumera limomo, taona ASG alimomo, taona Alaji alimomo, taona Ajinyamada alimomo, taona Nyamada alimomo, taona Masinga aliwoko, taona Alemana aliwoko, taona Mapasala aliwoko, taona iwe. Okay. U U UDF. Dzina langa ndine Hamdani Mtambo, shadow MP wa Zomba Changalume, wa Chinyamata ndithu. UDF nong'onong'ono. You Ine dzina langa Blessings Masinga, mwana wa mmudzi. Chipani cha UDF moto bu. You Ine dzina langa ndine Chikhulupiriro cha Nthunya, ndikuyimira kumbayani che Musa Magasa. Titenga boma chaka chino. Dzina langa ndine Aile Mombera, ndikuchokera constituency ya Chichiri Misesa, mzimayi wolimba mtima opikisana ndi azibambo kumene koko, ndipo ndiwinanso. Okay, dzina langa ndine Ronald Mbewe, ndikuyimirira ku Blantyre North constituency. Thank you. Dzina langa ndi Sharon Bakali, shadow MP, South Lunzu constituency, kupikisana ndi ma MP 12 ku South Lunzu, koma UDF pa number 1, UDF. Ine zina langa ndine Dija Ndala, ndikuyimira ku Blantyre West. Tilipo mwina 8 kupitirira apo, koma UDF number 1, 2025 boma. Ndine Ratif Ali Kajosolo, amene ndikuyimirira ku Vumbwe Masenjere constituency ku Thyolo. UDF boma. Ndine McDonald Simon, ndikuyimira Bangwe BCA Chigumula Club Banana constituency, dera limene mwali muno bwana MP wache muli muno ndi ineyo. Ndine Dr Witness Hassan Mdoka, kuchokera ku Machinga Central. Ngati pali constituency imene UDF yatenga kale, ndiye ndi Machinga Central. Zikomo kwambiri. Ine ndi Musa Alfred Lilomba, ndikuyimira Blantyre South West, UDF motomoto. Zinthu zitani? Ine ndine Shabil Suleiman, ndikuyimira Makaranga, Kachere ndi Bangwe, ndipo ndipanga kampeni yokuti sinayambe kuchitikanso m'Malawi muno. Zina langa ndine Yusuf Taibu, ana amuna, ndikuyimira MP ku Blantyre Mapanga Mpingwe Third constituency, ndipo tikunyamula. U U Ine zina langa ndine Generino Lemani, amene ndikuyimira Ndirande Nkolokoti Matope Ward, Blantyre muno. 2025 UDF ikutenga Blantyre, UDF yonse ikubwerera muchikale, pena paliponse tikutenga. Ine zina langa ndi Wellington Ndawa, amene ndili kansala wa Vumbwe Masenjere Ward. U Gladson Fundi Ndau, Nkwate na Mwanji Ward, Blantyre North East constituency. Yo Kaisi Muhammad kuchokera ku Nkolokoti Matope, UDF moto puu. Dani Chiwaya, ndikuyimira Bangwe Mpingwe Ward. Hassan Guys Maoni Ward, tikaone kuti chitukuko chikuvuta bwanji ife achinyamata. Zikomo kwambiri. Agre Banda, Ndirande constituency, wachinyamata. Michiru Ward, ndine Dauda Zombo. Manson Dauda, Soche Chimwankhunda Namwiri Ward, uku ndeta ipatsa moto mwanyo. Elias Kamwendo, Blantyre North constituency, zaife ananena kale. Zina langa ndi Muhammad Awali, Vumbwe Ward. Ine dzina langa ndine Charity Chingolo, Chilomoni Ward, ndikuyimira kukhansala, koma kumene kumoto ndeta uyatsa moto kuti buu. Lilian Idimu Pili, Mbayani Chemusa Musa Magasa, Namiwawa Ward. Mwana chwe kuti chwe. Anthony Kabuwe, Chomba Nkhanga, Chilaweni Mudu Ward. Ziko. Ine Laiden Chinsima, ndikuyimira Blantyre Chilomoni Ward, mapuleya atupere. Brashe Vomelani, Ndirande Malabada Ward, Council. Samson Herbert Mbewe, Blantyre Central, Shadow Council, Matindi Dziwe Ward, chigawo chokhacho ku Blantyre chomwe chili ndi masenta ochuluka, koma onse utitenga UDF. Innocent Ngoleka, Lunzu Mtenjera Ward. Joseph Nyambalo, mwana wa landlord, muli mmuzi mwanga munomo. Yo! Ulemu wanu bwana, ana anu ndi amenewa. Ndi langa ndipempho ngati regional governor wakuno ku Southern Region. Ndaonapo awiri sanabwere ku office kwanga, akuyenereka andipeze. Timafunika tikuoneni, tidziwe kuti kodi mwabweradi kapena mukuyenda bwanji. Ndi amene mukudziwa kuti simunabwere ku office kwanga, mubwere. Tiyeni tapatse moni komaliza bwana, talandireso wevani. Ndi mawu amenewa bwana, ndikufunirani pa 16 April, pemani ndimati meme ndi April, kupamba pa 16 September, sorry, kupambana, kupambana, kupambana. Pa 17 tidzakhale tikupita kokalumbira. Mulungu akhale nanu bwana, zikomo. Manjamo, manjamo, manjamo. Zikomo kwambiri. Alipo watukwanidwa pano? UDF imatukana ngati? Mwazimva ndale? Chabwino. Msonkhano uli live pa Ndirande FM. Zikomo kwambiri a Ndirande FM kuti mukugwira ntchito yabwino. Anthu akutitumiza mameseji kuti akutimvera. Mibawa ndi imeneyo, makamera ali pamenepo kuonesa ku dziko lonse lapansi. A regional governor, bwerani tsopano nanu muchite ndale, ndipo mukatha inu mutizusire mulembi wamkulu bwana Leman. In that order, bwana organizing secretary. U U UDF UDF. Atupele Muluzi, Atupele Muluzi, pamenepo tizilimbikira pamenepo. Atupele Muluzi, Atupele Muluzi. Wolemekezeka a president, all protocol observed. Malingana ndi nthawi, bwana, kuno ku Malawi kuno ndale zimayambira kuno ku Blantyre. Muone anthu mmene abwerera apa. Chinamtindi chimene chabwerachi ndikuzayikira umboni kuti pa 16 September mukutenga boma. Bwana, tikamanena kuti chiyembekezo cha Malawi, pali zifukwa. Sitikungonena chifukwa anthuwo awayesayesa onse, kaya achalichi awayika pa mpando, anthu sanaone kusintha koma kungoona mavuto. Anthu awayesa ukuluukulu, awuyika pa mpando, ndi chifukwa lero tili pa mavuto, chifukwa ukuluukulu sunayendese bwino anthu ndikubweretsa mavuto alipowa. Bwana, anthu akamati chiyembekezo, inuyo munanena mmene amanenera regional governor, anthu amanena kuti o, ndi mwana, ndi mwana. Bwana, dziko lapansi layikira umboni kuti alipo anthu 100, pa anthu 100 inuyo muli mommo, kusonyeza kuti inu mulibe corruption, mulibe kusankha, mukupanga chilichonse. Malawi yonse ino yayikira umboni kuti na munthu amene angakhale president. Bwana, zanadzanali munali ku Zambia, zana lina lija munali ku Angola. Kumeneko mukumakumana ndi ma former president ndi anthu osiyanasiyana, koma ena amene akuyimawo kunja alibe ma connection. Dziko, kuyendesa dziko limafunika poyamba akuziweni globally, internationally, regionally, mpaka na SADC. Inu mwaziwika ku SADC, mwaziwika ku region, mwaziwika oh, globally mo akukuziwani, pomwe enawo upresident sayesa ngati mpira. Amalawi, munayesa kuyesa kumeneko, lero tili pa mavuto. Lero tiye titenge munthu amene akudziwa, chifukwa ameneyu kukanakhala ku chalichi tikanati prophet, amatilozera zomwe zili kubwera kusogolo, koma ife timachita makani. Amalawi, inu achinyamata, musapange mistake kuvotera. Savotera chisoni, amavotera mfundo. Anthu amene akuyima pa chisankho enawo zimene apange sakunena, koma inu mukumanena. Mmene tanenera lero, mapurezidenti achinyamata ndi amene akuchita bwino. Taonani Traore, zaka 2 ziko kusintha, koma kuno amati mundipase zaka zina, mundipase zaka zina. Kodi zaka 5 nzochepa? Anthu ophunzira anakhala pansi ndikunena kuti munthu kuti akhale president ayenera kukhala zaka 5. Pa zaka 5 ayenera kuonesa zimene apanga. Bwana, Amalawi sapanga mistake. Amalawi ulendo uno akudziwa amene mungaphule pamoto ndinu bwana mwakhala apapo. Ndi mawu amenewa, malingana ndi nthawi, tikupasani nthawi yokwanira mwauze anthu mwamvemvemve, amvese. Amalawi, muli ndi vuto, simamvesa. Mukachoka pano, Atupele anabwera kumene, Atupele taona amati chani? Otayenda nawo limodzi, timayenda wapansi, tikuti ati chani? Mumve zimene anene bwana. Mukachoka pano mukauza aneba kuti kunabwera mtsogoleri amene akhale president pa 16 September. Ndi mawu amenewa ndapembe a secretary general kuti mwadzuse bwana. Zikomo kwambiri. Mene ndilili ineyomu ndi mene mukankhiramu sizikumatcha yeah. Ndikudziwa kuti kuli njala, koma kuti munthu ngati uli ndi njala, kuti pempho lako limveke umene uyankhule unene. So pano pano pabwera munthu wamkulu, a president athu Atupele, nde aziwe tikanena yu aziwe kuti ya yu anthu alipo. Olo tate wathu wa democracy kuntunda ku BCA kwa chair amve kuti UDF mbango yayaka. U U UDF UDF kumpoto, pakati, nanga kumwera kuno, nanga kuno kubangwe. Zikomo. Choyambirira ndithokoze president athu Right Honorable Atupele, tithokozenso national chair Madam Lilian Patel MP, tithokozenso vice president athu Honorable Rahim Elias, tithokozenso NEC members yonse yabwera pano, akuluakulu, mafumu athu a group Mwamadi ndi mafumu onse amene muli pano, ma shadow councillor, ma shadow MP, tonse amene tabwera pano, azimayi ndi azibambo nonse, mulandire ulemu wanu. Ine ndabwera pano kuti ndiyankhulire chipani cha UDF, mavuto amene tikumana nawo komanso mayankho amene tingathe kupeza kuzera mwa president athu Right Honorable Atupele. Chipani chathu cha UDF, bwana, ndi chipani chokhazikika. Tikamafuna kusankha zinthu, kaya tikufuna tipeze banja, timasankha anthu okhazikika, chifukwa tu moyowu, akuluakulu, kumabwera nyengo zosiyanasiyana, kumabwera mphepo, kumabwera zuwa, koma kuti tiduse nyengo imeneyi timakhala ndi mizu yokhazikika. Chipani cha UDF ndi chipani chokhazikika. Mukuona anthu ali chonchi abwera pano apa, onsewa akukonda UDF, bwana. Anthu ku chipani cha UDF amakukondani, bwana. Ndipo bwana, mavuto athu ngosayamba. Choyambirira muziwe kuti anthuwa, bwana, amene anenera a regional governor, anthuwa ali njala. Muno, bwana, ndi mtawuni. Zoti kalekale anthu amatha kugula kachambo ndikumakazinga zinatha kalekale, bwana. Mtawuni ngati munomo, bwana, anthu amayenera azikhala othamanga mabizinesi, azipanga mabizinesi, ntchito izitha kupezeka. Panopa zimenezo sizikupezeka. Mundi ntchito pano? Ngati mabizinesi mukutakata kugwira. Chipani cha UDF, azimayi ndi azibambo, muziwe ichi: mmene chimayamba, chinayamba ndi akuluakulu ambiri a business. Munakaziwa mbuyomu kunali akuluakulu amene anali, mmodzi mwa iwo anali a Harry Thompson amene ali wamkulu, president wa Malawi Chamber of Commerce. Munali malemu Patrick Mbewe, anali akuluakulu ama business. Kunali amakhumula ayanuyanu, anthu ama business akuluakulu amene atakhala pansi, atazukuta, ataona mavuto anali mbuyomu, anaona kuti ayi, anthu ma business sizikuwayendera, tibwerese dziko chipani chimene chingathe kuthandiza anthu ama business ndi anthu ovutikisisa m'Malawi muno. Ndipo UDF inabwera ndikutsegula mabizinesi m'Malawi muno. Ngati venda amamva kukoma, anamva kukoma nthawi ya UDF, bwana. Lero mavenda lero amene akupanga business lero, bwana, akulira, kudandaula. Anthu mipamba ikusowa, anthu sakugula zinthu, olo ngakhale olo mpamba upeza uzigulisa olo zibwente, bwana, sizikumakhalisa, business ikumapeza yaduka. Zimenezi zikupangitsa, zikuonetsa kuti anthu m'Malawi munomo ndalama tilibe. Mwasanja inu kapena pamenepo mwasanja? Ndiye ngati mukufuna kuti mubwerere ku nthawi imene timatha kusanja ndalama, kukhala ndalama mthumba, ni nthawi ya UDF. Anthu amatha kukhala ndikugula zinthu, bwana. Njinga za moto tikuona lerozi bwana zinabwera ndi udf. Anthu ena ulamuliro wawo wa chipani chimodzi amakana zimenezo. Anthu akakhala ndi zinthu zabwino bwana amakaniza, amalanda. Anthu alandidwa zinthu apa bwana chifukwa cha kulimbikira kwawo ndikukanika anthu nkutukuka. Koma chipani cha udf bwana chitabwera mboma chinanena kuti iyayi, anthu ama business, anthu ovutikisisa, chifukwa chipani cha udf ngamira, ngamira zache zoyimirira, nsanamira zache zoyimirira za udf, timayang'ana anthu ovutikisisa m'Malawi muno. Nkona tinabweresa mapulogalamu anenera aja amasafu kuti anthu tizitha kumwa madzi aukhondo, anthu timamwa madzi amzithaphwi. Tinabwera ngati ya udf kuti iye achoyambirira pamalo pena paliponse amene akhale ndi madzi aukhondo. Simungakhale ndi nyumba yabwino, nyumba mamadzi anu mukumwa madzi apazithaphwi. Pali nzeru pamenepo? Lero mukumwa madzi aukhondo inu? Lero madzi sakuvuta mmuzimu? Bwana, mavuto ngosayamba. Achinyamata ambiri ali apa, azimayi ambiri apapa, azimayi awa bwana atu azimayi anali ma D7. Pano pa lero lero pano pa bwana sakudya. Olo bwana mkazi amayenera azitchena, mkazi amayenera kuti adye bwino, si choncho? Pali mkazi amene safuna kudya zokazingira? Pali mkazi amene safuna kupita ku saluni akaphoda akaoneke bwino? Si malonda ali mmaso? Anyamata akukanika, olo bwana akukanika kupeza zintchito, angokhala miteketemu kumamwa mowa, osati kuti alibe chochita iye, komano bwana atsogoleri ife andalefe taononga dzikoli, tapanga situation ina kuti anthu awa akanika kupeza lonzi ntchito. Ntchito zikuvuta kupeza. Koma ifeyo tikazukuta, tikang'ana bwinobwino bwana, munthu amene ali ndi kuthekera kutichotsa m'mavuto amene wa bwana ndi inuyo. Dziko linoli akuluakulu, ndikuwuzeni ichi, pali mawu m'Baibulo, tikawerenga Ekeleziya 10 verse 16 mpaka na 7, 17, imanena kuti chisoni chili ku dziko limene mtsogoleri wache ndi kapolo, ndipo dziko limene mtsogoleri wache wabadwa mu mtsogoleri ali mu, wabadwa mu khalidwe labwino, anthu ache amasangalala. Atsogoleri tili nawo lero bwana ndasaona ku Yeriko, sakuona iyayi, sakuona bwana. Inu bwana munaona, ndipo munaona, munauza Malawi, simunabirire chifukwa chilungamo chanu tu bwana tu chimayima pa chulu ngati apo, chifukwa chilungamo olonga chipisa chotani chokha chimaonekera, si choncho? Tizitha kukhala ndi atsogoleri amene ali ndi masomphenya otha kuona zinthu, atsogoleri amene ali ndi khalidwe, aleredwa mu utsogoleri, azitha kumvetsa kuti utsogoleri umakhala bwanji. Azimayi ndi azibambo, utsogoleri sitimangokhala basi kungopezeka lero ndiwe mtsogoleri, siziyenda choncho. Tiyeni tiphunzire kuti atsogoleri athu amayenera kuti one, azikhala ndi discipline ngati imene Atupele Muluzi. Chachiwiri, azitha kukhala ndi masomphenya, mtsogoleri azitha kuona, chifukwa akaona inuyo amakutetezani. Lero lero tikukanika kutetezedwa chifukwa tilibe atsogoleri oona bwana. Dziko lino bwana likufunika anthu ngati inuyo, muli ndi experience yanu bwana, koma muziwe kuti kuli anthu ambiri alibe experience bwana, experience ndiyochepa. Kuli achinyamata ambiri amene experience ndiyochepa, koma chimene chikufunika bwana, mugwire ntchito ndi anyamata olimba mtima, chifukwa kuti anthu ati achose pakufunika kulimba mtima. Opanda kulimba mtima pamene palibe chimene chingachitike. Mulungu amagwiritsa ntchito anthu olimba mtima. Pamene palibe anthu osalimba mtima, Mulungu sakhalapo. Ndiye muziwe kuti ngati tikufuna tichose boma lili pano, pali mavuto amene ali pano pawa, tikuyenera kuti tigwirizane. Makaka pa makaka pathupa pali manja otani? Ogwirizana. Pali zifukwa tinayika pa zimenezozo, chifukwa tinaziwa kuti kumalawi kunoko kugwirizana ndi chinthu chofunika kwambiri kuti chitsogolo chioneke. Udf kuti ikuchiteni zabwino zimene inachita, anthu anagwirizana. Nde ife tikufuna tikuziwiseni kuti chitsogolo cha munthu kapena cha anthu, cha dziko, chimakhala chili mbuyo mwache. Ndiye kuti ifeyo tsogololo tilione, tikuye timvetsese kumene tikuchokera kuti tione kutsogolo. Zikumveka? Mulungu akamapanga chinthu amakhala wachimaliza kale, nkona amaziwa tsogolo lathu lili kutsogolo kuli chani. Zikumveka eti? Ndiye ine ngati mlembi wanu wachipani ndifuna ndikuthokozeni, ndikunyadireni nonsenu pokubwera kwanu. Mwabwera mwawo nyinji, mwasiya zinthu zanu zambirimbiri zimene munatha kuchita, mwabwera pano kuzamvesera a Right Honorable Atupele Muluzi achipani chanu cha UDF. Khalidwe limene lili musalisiye. Bwana muponde pena paliponse. Tikati muponde pena paliponse, muponde pena paliponse bwana m'Blantyre muno, ku Chikwawa, ku, South, ku Eastern Region, ku Sapitwa, pabwera pano anthu akusapitwa ena abwera ali pano akufunika inu mwayendere konseko. Tikuziwa kuti bwana mwayamba kuyenda, muona kuti anthu bwana ayamba kuyenda akuzungulira kuona Malawi kuti akuona muli bwanji, akuziwisena kupaseni moni, akusangalire. Ndipo a president anu ali panopa, ndipo a president anu amenya nkhondo yoti kuti chipani chichi chichoke. Mwa ine ndikufuna ndikuthokozeni bwana pano nonse munabwera pano, ndikuyamikeni, zikomo kwambiri. I now introduce you to the stage but right now about President Muluzi. Thank you. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. You bwana, musanalankhule anthu a 2 minutes, azimayi anapempha kuti ayimba nyimbo imodzi. Akakuyimbirani nyimbo imodzi, anthu akuti anakuonani mukuvina ku Lilongwe, mukuvina ku Lilongwe, ndi akuti akufuna avine nanunso. Ndi amayi, tayimbani 2 minutes. DJ konzeka, kenako adzatilankhula. Muno sitifuna Atupele alamule Malawi muno sitifuna Atupele alamule chigawo cha kumpoto, chigawo cha pakati, ife sitifuna Atupele alamule chigawo cha kumwera, chigawo cha pakati, emweyo emweyo, ife sitifuna Atupele alamule Malawi muno sitifuna Atupele alamule Malawi muno sitifuna Atupele alamule chigawo cha kumpoto, chigawo cha pakati. Hakuyera kungomva tupere kudwala, antuyera kungomva UDF ye kudwala, mutuye mimba sana tupirose malungo. Hakuyera kungomva tupere kudwala, antuyera kungomva UDF ye kudwala. Ndikanena kuti kumpoto, mundiyankhe kuti Malawi. Kumpoto? Malawi. Pakati? Kuno kumwera? Ndikanena kuti dzuka Malawi, mundiyankhe kuti dzuka. Dzuka Malawi, dzuka. Ndikuti dzuka Malawi, dzuka. Dzuka Malawi, dzuka. Tiyeni tiyeni, dzuka Malawi dzuka. Olemekezeka Mai Lilian Patel amene muli national chairperson wa chipani chathu cha UDF. Olemekezeka Honorable Rahim Elias amene muli first vice president wa chipani cha UDF. Honorable Secretary General, Honorable Generino Lemani, Honorable Treasurer General Yoyani Mponela, Regional Governor Mai Masinga ndi atsogoleri onse aku region, atsogoleri aku district, a group Mwamadi amene muli pano, mafumu onse mwachidule, amayi ndi abambo, moni nonse. Amalawi, Amalawi, ine Atupele ndatopa. Tatopa, ndatopa, ndakwiya mene zinthu zikuyendera mdziko lino. Zinthu sizili bwino olo pang'ono. Lero nditadzuka kumawa ndimaganiza, ndimakumbukira mawu amene amakonda kulankhula mayi anga ndili mnyamata wang'ono. Zinthu zikavuta amakonda kundiuza mawu kuti, "Atupele mwana wanga, pirira, limba mtima, usadandaule." Ndimakumbukira mawamu mawu amenewa. Monga mukudziwa kuti panapita zaka 2 pamene ndinayima kaye pandale chifukwa ndimalira kutayika kutaya mayi anga. I was grieving my mother. Amene mukundidziwa bwinobwino, ine I was very close to my mother. Koma ndinakumbukira mawu amene anandisiyira: "Mwana wanga, ndikupita, usadandaule, pirira, ukhale wamphamvu." Anandisiyira mawu onena kuti, "Chonde wamenyere nkhondo Amalawi, fight for your country," chifukwa kudziwa mmene ine ndimalikondera dzina la dziko langa. Ine amayi ndi abambo ndikudziwa kuti mukudutsa miyengo yovuta. Ine ndi ndi uthenga kwa inu aliyense, chifukwa ndikudziwa kuti mwapirira nthawi yayitali, mukupirira tsiku ndi tsiku, mukupirira. Koma mawu uthenga wanga wa lero kwa ine, kwa inu, limbani mtima, zinthu zisintha mdziko muno. Chifukwa ndikudziwa, amayi ndi abambo, kuti pali zinthu ziwiri zimene Amalawi lero akudandaula. Choyamba ndikukwera kwa katundu tsiku ndi tsiku. The cost of living. Chinthu chachiwiri, kusowa kwa chakudya. Katundu akukwera tsiku ndi tsiku. Ndalama yavuta, sitikutha kugula katundu, ndalama yavuta, tikugonanso ndi njala. Ngati pali zinthu ziwiri ine ndakwiya ndi nkhani imeneyi: kukwera kwa katundu tsiku ndi tsiku, kusoweka kwa ndalama, komanso anthu alibe chakudya. Zoona. Tikulepheranso kuchapa sopo. Kulibe chakudya, kulibe ndalama. Kulibe chakudya, kulibe ndalama. No food, no money. No food, no money. No food, no money. Zoona. Ife a UDF lero, aliyense kuyambira lero azikamba zinthu ziwiri zimenezi: no food, no money. No food chani? No food, no money. Tisatalikitse nkhani apa iyayi. Palibe chakudya, Amalawi alibenso ndalama. No food, ndi pamene pagona nkhani. Nde ine lero sinangobwera kuti ndizakulankhuleni, ndabweranso kuzamva madandaulo anu, si choncho? Chifukwa ine ndikukamba, koma mwinanso muli ndi mawu. Ndikufuna ndipeze mnyamata mmodzi. O, ufuna ulankhule? Tabwera aise. Uzungulire uko. Undipase dzina lako, kumene kuchokera, komanso walankhulire anzako, timve mawu zimadandaulana amene kudandaula. Zikomo. Ine dzina langa ndi Alex Milazi, ndimachokera pa Nanthoka, Machinjiri. Ndimafuna kwambiri ndingodandaula kwa anyamata zanga, 'cause ife tili pa sukulu, tusoma school fees, tinabwezedwa ku sukulu. Timapita ku sukulu ndi njalaso, ukabwezedwa ku sukulu kuja, mayeso sinalembe. Hey. Movaso ndi gesi mzanga ineyo Janet, iyeyo ali pasukulu pa ineyo masti anambweza, timati Hobson Milazi, anamuchosa ku anambweza ku MUST chifukwa chosowa school fees, chifukwa ine ni form 4 ya koma ndikusowa school fees pano, ndingokhala ku nyumba, ndilibe china chilichonse chifukwa cha school fees. Zanga ndi Alex Milazi, zikomo. Zikomo kwambiri Alex, zikomo. Ndipemphe mzimayi kuti alankhule za azimayi. Ndani? Tabwera. Undiuze dzina komanso umene kuchokera. Ine zina langa ndi Chikondi Twaya, ndimakhala konkuno mmusimu. Komano tikanena kumbali yanena kuti kuziko kunoko bwana, mmuzi muno muli mavuto. Sitingane kuti mmuzi mokha muno, koma tikunena kuti Mmalawi yonse muli mavuto. Ndiyambe kumbali ya ineyo, ndinena mothamangira nthawi. Ndikunena pano ndinali form 4, koma ndinakanika kuphunzira kuti ndikwanise maphunziro anga pamene ndimafuna chifukwa cha school fees, chifukwa cha kukwera kwa fees, mavuto, makolo alibe ndalama, timanga bwanji? Chikhala kuti zinthu zinazi zinazona kuti Zitithandiza mtsogolo ngati boma mukanakhala mabungwe oti akuyang'anira ngati asikana ngati nzeru bwezi zili zamphamvu ndikanatha kupita patali koma ndinalephera chifukwa cha cha kusowa kwa chani kwa ndalama. Amalawi akumvetsa chisoni sikutitu alibe nzeru iwo ayi koma chifukwa cha mmene nyengo ikuyendera mdziko munomu wina aliyense akulira palibe yemwe akusangalala kuti ine iyayi zanga zili pabwino ayi ngati kuli kunena zokuti ineyo zanga zili pabwino akunenera mantha. Ndikuuzani bwana izizi ndiye ndi zoona ngakhale ma business msika mwathumu sizikutheka olo pang'ono munthu kumakhala kuti mwina olo ndalama kuti kumavutika ndi njala kuti ndikagula chani kuli kukwera kwa zinthu munthu umatha kukhala ndi 1000 koma ukagula ndiwo ufa china chilichonse kudya koma kunena tsiku la leroli palibe sikununkha kanthu olo zomwe ati singakwane kutengera ndi mmene dziko likutani likuyendera tikulira amalawi ifeyo tikufuna mutisinthire dziko lathuli Tikudandaula kwambiri. Tikudandaula kwambiri bwana ndipo tikulira ifeyo. Ndingopempha bwana kuti Mulungu akusamalireni ndipo muwine. Muwine pa, ndipo ndikupempha kuti ndizikupempherani kuti mutani muwine. Mwina dziko lathu lisinthe ifeyo. Mwina ifeyo dziko lathu tione zina. Tavutika talira amalawi ifeyo. Zikomo kwambiri bwana. Ine nkhawa zanga ndi zoyankhula zambiri koma sindingakwanise kuyankhula chifukwa ndili ndi chisoni ndipo mmaso mwanga ndi mozaza misonzi. Tikuliratu ifeyo amalawi ndipo anthu mukhoza kundikhulupilira anthu amene akundimva ine akhoza kundimvesesa. Tikudandaula chiloweni Zikomo kwambiri pa china chilichonse. Ine zoyankhula zinali zambiri. Kwanga nkungodandaula ndipo ndingopempha kuti Mulungu atani? Akusogolereni muwine zisankho zikubwera ndipo talembesa tikavota osadandaula bwana. Zikomo kwambiri Chikondi, komanso zikomo kwambiri Alex, ndikuthokoza kwambiri. Ndamva madandaulo anu makamaka kuchokera kwa achinyamata zokhudza maphunziro, zokhudza ma fees. Ndikudziwa kuti palinso azimayi, ngati pali mzimayi amene akufuna kufotokoza bwinobwino zimene azimayi akukumana nazo, ndikufuna amayi iyayi, I think asakhale amayi. Amayi tabwerani, mwavala black, amayi inu tabwerani. Amayi ndakulandirani, mutiuze dzina lanu komanso mulankhule ku mtundu wa Malawi. Mwalankhulira azimayi. Kodi azimayi mukumana ndi zotani tsiku la lero? Zikomo kwambiri azimayi anzanga, ndikuthokozanso president pondipasa mpata kuyankhula pamalo pano. Azimayi tikukumana ndi zambiri muziko muno, ziko lonse la Malawi tikukumana ndi zambiri. Dzina langa ndine Monica Poya, ndachokera ku Mbayani. Tikukumana ndi mavuto azimayi ife osati masewera chifukwa ngati kholo uli pakhomo pako ana akugona ndi njala amayang'ana ife amayi. Chifukwa mwana sangapite ku sukulu kubwera osadyanso kuchokanso osadya. Mwana kulephera ku sukulu ndife azimayi. Tukumana ndi mavuto oopsa ngakhale mzipatala mwathu abwana tikuzunzika. Ingakhale ana amene akatidwalira kupita kuchipatala tikumaluza ana chifukwa mankhwala kuchipatala kulibe. Zokudya zimene tikuona mavuto bwana oopsa. Tikudabwa nazo zimene zikuchitika padziko pano chifukwa tikulira bwana tithandizeni. Tiwomboleni ku nyanja imene tikudusa ife ya motoyi. Chokudya chimene bwana ana akukakunkha chimanga. Kungotuluka anthu mmunda kuwauza ana athu amene azimayi kakunkheni chimanga ife bwana nkumadya. Kukhala ndi 1000 sitikudya pakhomo. Tikudusa nyengo yolapitsa chonde bwana tikulira. Tili nkhalango tikuyenda mchipululu. Tithandizeni bwana muone muithandiza bwanji. Mukawina bwana ife tili kumbali yanu ndipo mavoti athu tapanga kampeni yathu ili kwa inuyo bwana. Tithandizeni ife bwana tikuzunzika azimayi. Olo kuti kapena nyumba banja silingayende. Abambo tembenukira kuno mzimayi mphamvu ulibe. Azibambo ntchito sakuzipeza. Tigwira bwanji ntchito azimayi pamene tikuzunzika. Tiathandiza apa mabanja akutithera. Tukhala ngati alesi chifukwa choti sitikugona ndi njala. Tikuzunzika bwana tithandizeni chonde. Azimayi anzanga akusowa mtendere. Azimayi anzanga akuope akulephera kuti aomboledwe pa mavuto amene tili kudusamo. Kugona ndi njala bwana njala ndimene ili pamayambiriro. Keke ija timamva makolo athu amatiyankhula. Kenya yekha timadya ife. Nandolo mafuta ophikira ati amalandira makolo athu. Koma ife tilibe bwana sitikudya. Zimanga kulemba nokhaokha. Ife sitikulandira. Tithandizeni bwana. Tipulumuseni tikudalira ife tomwe tikudalira inuyo. Palibe amene tikudaliranso wina bwana. Tili kumbali yanu tili nganganga. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Mai Phoya. Ndikukhulupirira kuti Mai Phoya akulankhulirani, si choncho? Ndikuthokozeni nonse amene mwalankhula. Umenewu nde moyo wa masiku ano, wa mavuto. Lero lero chifukwa mmene zikuyendera dziko la lero, tasanduka anthu opemphesa. Kupempha amayi ndi abambo ndi ukapolo. Munthu sangakhale pansi kudikira kuti azilandira, azidikira kulandira zolandiralandira. Zinthu sizili bwino, si choncho? Zinthu sizili bwino. Tivomereze kuti zinthu sizili bwino. Zinthu zimene zavuta kwambiri, mmene ndinafotokozera koyamba, kusowa ka ndalama, kukwera mtengo kwa katundu ndi zinthu, ndi njala. Kodi ndikufunseni abale anga amene muli pano, mmene zinthu zilili mdziko muno, palibe munthu amene watopa? Ndikufunseni kumanja, kodi simunatope? Pakati pa mundiyankhe kuti simunatope. Kumanzere kwanga simunatope. Tichole bondo, tichole bondo. Atupele kodali kuti. Zonsezi zimene zatchulidwe pano ndikuziona nanenso tsiku ndi tsiku ndikuziona. Mudziwe kuti ndikukumvani, mudziwe kuti Atupele akukuonani, chifukwa ndikudziwa kuti mumtima mukulira kuti zinthu sizili bwino. Mudziwe kuti ine ndili nanu, ndili nanu. Ine amayi ndi abambo, zonsezi ndinaziona, ndinachenjeza Malawi Kuti ngati mutsankhe mtsogoleri amene alibe experience, basi ayigwetsa. Ndi lero, lero ndikufuna ndikumbutse mawu amene ndimalankhula mbuyo. Mukampatsa lenala basi kuti ayendetse, ayigwetsa. Lero Malawi sinagwe, lero Malawi sinagwe. Pamene ndikulankhula pano, amayi ndi abambo, Malawi is bankrupt. Ndi mmene ndikulankhula pano tsiku la lero, mayiko amene amatithandiza ndalama, aid, kuyambira kalekale timadalira ndalama zimene amatithandiza azungu. That era is gone. Tiyiwalenso kuti azungu azatithandiza ndi ndalama. Aid is gone. Palibenso, muyiwale, tiyiwale kuti kuzichokera ndalama zotithandiza kuchokera kunja. That period is gone. Ndiye chifukwa chake ndimalankhula pa debate, musamangolankhula zinthu zimene simukudziwa bwinobwino. You need to understand the economy has changed. Global economics has changed. Lero mmene ndikukamba pano, amayi ndi abambo, pamene tikudziwa kuti mayiko, makamaka tamva United States of America, USAID ayitseka, kulibenso ndalama zimene zizibwera mdziko muno. Ndakamba kunena kuti pano kuti Malawi itukuke ndi zinthu ziwiri, investment and trade. Tikuvana? Nthawi ya aid, nthawi yopempha ndalama imene ija yapita. Pano it's investment and trade. President amene akufunika mdziko muno ndi amene amadziwa kukopa makampani, ndalama zakunja, mabizinesi apite patsogolo, Amalawi akhale ndi makobiri mthumba. Nde ife pamene tikupita pa 16 September, pali zinthu zitatu zimene tikufuna kulimbana nazo. Number one, cost of living, kukwera kwa katundu, kukwera kwa zinthu. Chifukwa amayi ndi abambo, tikudziwa kuti katundu azingokwera, kumangokwera, ndi chifukwa ndalama yakunja ikusowa. We have an exchange rate crisis in this country. Malawi pamafunika 3 billion pa chaka kuti titenge, tizibweretsa katundu ochokera kunja, koma mdziko muno zimene timapeza ndi 1 billion yokha tikagulitsa fodya, tikatumiza katundu kunja, kutanthauza kuti kuli deficit ya 2.2 billion. 2.2 billion imene ija, zina timadalira anthu amene amatithandiza ndalama yakunja. Nde pano amene aja atseka, akunena kuti sitiperekanso ndalama ku dziko la Malawi, kutanthauza kuti president wa pano ayambe kupanga masamu: kodi 2.2 billion dollars pa chaka tipeza kuti? Chifukwa sitingathenso kupempha. Nde ine, amayi ndi abambo, njira imene tibweretse foreign exchange ndi kukopa makampani abweretse dola mdziko muno, private sector business. Ife a UDF timakhulupirira business. You need to create a conducive environment. Chifukwa mabizinesi akamayenda bwino, ndalama zikamalowa mabizinesi, ndi pamene inu mukhale ndi makobidi mthumba. Kuti tithane ndi mavuto amenewa, mukhale ndi dola mthumba. Nthawi imene UDF imalamula dziko lino, Amalawi anali ndi dola, anali ndi ndalama. Chifukwa timadziwa kuti economy kuti iyende bwino ndi private sector, ndi ma business. Koma taonani zimene zikuchitika tsiku la lero. Ndalama yakunja ikusowa. Ndalama yakunja ikusowa. Makampani mdziko muno amene amatha kuti ako atithandize kupanga katundu kuti zitha kutumiza kunja kuti tizipeza foreign exchange, akapita ku banki akulephera kupeza ndalama yakunja. Koma lero muyang'ane magalimoto a nyuwani atsopano, ma Prado amene agulidwa, nduna zikuyenda petu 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 kuboma kuti agula magalimoto azi opuma kuononga foreign exchange. Amene wali serious? Amalawi, mundiuze kuti amene wali serious? Munthu okonda dziko lako sungapite kukagula magalimoto opuma nthawi ngati ino. Ndalama ma millions, millions and millions, billions zikulowa mu njira zosayenera. Ife number 2, tithandize anthu osowa. Number 1, ndikukamba kuti mukhale ndalama mthumba, money in your pockets. Ndalama zikhale ndi anthu, osati zikhale ndi mabwana tizikapempha ku Capitol Hill. Ndalama zikhale ndi anthu, matumba ndi anthu. Ndikufuna ndipange challenge pano. Ena amene amadziwa economics akuwuzani, mayiko amene akuyendetsa ma economy awo bwino, boma siyendetsa makampani. Makampani, ma business amayendetsa ndi anthu a business. Even inuyo anthu a business muzikhala ndi ma business, mukhale ndi kobidi, mukhale ndi dola, chifukwa boma ikamayendetsa makampani. Ndipereke chitsanzo, kunali South African Airways, state owned, inapanga collapse chifukwa business ayendetse a business. Ndalama zikhale ndi anthu. Amalawi akhale ndi makobidi mthumba. Mabizinesi akamayenda bwino, ndekuti achinyamata apeza ntchito. Mabizinesi akamayenda bwino, mukhala ndi ndalama, malipiro akhoza kuonjezera mdziko muno. Mabizinesi akamayenda bwino, dola ya izikhala ikulowa mdziko muno. So ife tionetsetse kuti tikutukula dziko lino through growth, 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 economic growth. Koma po pamene chuma chizikwera, tithandize anthu osowa. Pothandiza anthu osowa, tikudziwa kuti pali nkhani yayikulu imene ikukhudza Malawi aliyense, makamaka anthu amene muli madera ngati kuno, nkhani ya njala. You need to have food. Ngati ndinu olima, mupeze fetereza. Lero fetereza, amayi, bwanji kuti mpeze fetereza? Simavuto okhaokha kuti mupeze fetereza, ndalama ikuvuta. Nde tionetsetse kuti mukhale ndi makobidi. Ngati simunathe kulima, mukhoza kugula chakudya. Ngati mumalima, mukhoza kugula bagi ya fetereza. Koma ngati pali anthu ena amene sangathe chifukwa cha mavuto ena, athandizidwe apeze bagi yachani, fetereza ndi mbewu. Amayi ndi abambo, boma ili Likuyendetsa ndalama zanu ngati ndalama za nthumba. Ndalama, amayi ndi abambo, angoseweresa. Lero ndikufuna ndinene kuti 16 September ndi pafupi, pangotsala 6 5 months kuti ipite ku chisankho. Tikudziwa kuti pali akuluakulu ena amene aba ndalama mdziko muno, ayika maakaunti kunja, madollars. Maakaunti amenewo tikuwadziwa, maiko ena akuwadziwa. Ndikufuna ndawuze lero kuti ndalama zimenezo zibwerere mdziko muno tisanafike September. Malawi muno sitifuna. Ife sitifuna. Atupele alamule chigawo chakumwera, chigawo chapakati. Ife sitifuna. Atupele alamule. Tikuchotsa boma, tikuchotsa dile, tikuchotsa bamali, tikuchotsa dile, tikuchotsa bamali. Chaka chino tasaina tonse. Tikuchotsa boma, tikuchotsa, tikuchotsa bamali, tikuchotsa dile, tikuchotsa bamali. Chaka chino tasaina tonse. Ayaya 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 oya ayaya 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 oya oya. Boma, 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 ulendo uwondi, ulendo, ulendo wandawala 2025 kukalowa mboma. Paja pali zinthu ziwiri tikumbukire: no food, no money, no food, no money. Si choncho? Tikumbukire zinthu ziwiri zimenezi, chifukwa ine ndikudziwa kuti dziko la Malawi, amayi ndi abambo, simayenera kuti ikhale mmene lilimo ayi. Simayenera kukhala mmene mulilimu tsiku la lero. Dziko Malawi, mundimvere ine, ndi dziko lolemera kwambiri. It's a very rich country, very rich, very very rich country. Koma vuto ndi utsogoleri, utsogoleri umene ulibe maplani, ulibe masomphenya. Akamakhala pansi kuboma, angoyang'ana kuti tisolola pati. Vuto ndendi limene ine ndikuona, sector ya mining, critical minerals. Zambiri ndikamba kutsogoloko. Tili ndi miyala yoopsa mdziko muno imene ikhoza kupangitsani kuti mulemere. Ndikamanena kulemera, ndikunena kuti aliyense pano to be rich. Ndizotheka, ndizotheka. Tikamakamba kuti ndalama matumba mwanu, zikutanthauza kuti Malawi, amayi ndi abambo, ndi utsogoleri wabwino mukhoza khala ndi ndalama nthumba. You can be rich. Malawi aliyense akufuna akhale ndi dola. Ndalama zisakhale kuboma ayi, ndalama zikhale ndi anthu, anthu akhale ndi makobidi. Nkhondo yathu ikhale imeneyo. Critical minerals, ndimakambirana wiki yapitayi ndi makampani, global companies, the largest global companies. Nkhani ya critical minerals imene ili muno mdziko muno, tikamamva kuti Dubai, Saudi Arabia analemera chifukwa cha oil, oil, amayi ndi abambo, ndifake maiko amene analemera. Lero tikuchoka kugwirisira mafuta, tikulowa mabattery electric. Miyala yake ili kuti? Kuno. So we have the new oil, but it requires leadership. Pafunika utsogoleri, osati kuti tikapeza ndalama zimenezi ija nde tiyambenso kusolola. We need leadership. Two, agriculture ndi mining zimalumikizana, komanso tourism. Zambiri ndizafotokoza masiku akubwerawo. Koma mwaona Atupele akukumana ndi akuluakulu a business, global investors, chifukwa investors amayang'ana chinthu chimodzi: one, kodi munthu ameneyo sabapo ndalama ameneyo? Kodi amene osasolola amene? They also look for stability, komanso amayang'ana masomphenya. Ine, amayi ndi abambo, nkhani yakatangale ndimene yaononga dziko lino. Kuba kwa ndalama mudziko muno ndi pamene papangitsa kuti muzigona ndi njala, kuti musakhale ndi ndalama, chifukwa anthu mabwana sakugwirirani ntchito iyayi, akungosolola. Tikuvana bwinobwino? Kumapeto, kumapeto kwenikweni, Malawi ayenera kuti asinthe. Malawi needs change. Tikugwirizana? Sitingapitirize mmene zililimu. Malawi needs change, and change imeneyi iyenera kuchitika pano, chifukwa ngati sitisintha pano kachitidwe kathu, ulamuliro wathu, ngati mukumva kuwawa lero, ngati mukugona ndi njala lero, ngati sitisintha lero, ah, ndemuonanso kuwawa kuposanso apo. Ndamawu anga mundimvere ulendo uno chonde, abale anga, osati muzakumbukiranso kutsogolo, opaja Atupele analankhula koma sitinamve. Ndikufuna ndikuwuzeni poyera lero, mundimvetsese bwinobwino: boma ili limene likulamula pano lichoke pa 16 September. This government has to go. Tikuvana bwinobwino? Boma ili lichoke. Litani? Litani? Mawu amenewa ndikukamba, ndikunena kuti boma ili lichoke. Sindikulankhulira Atupele ayi, ndikulankhulira inu amene mukumva kuwawa. Ndikulankhulira inu amene mukumva kuwawa. Boma ili lalephera kwatumikira Malawi. It has to go. Koma kuti lichoke, satupele Muluzi yekha. Kuti lichoke ndinu, ndinu, ndi voti yanu, ndi mawu anu. Tikuvana bwinobwino? Kuti mavuto amene mukukumana nawo lero achoke ndi voti yanu, ndi chani? Ndi mawu anu. Mula mukalankhula kokweza kuti achoke, anzanunso amva. Mukalankhula kokweza kuti zinthu sizili bwino, anzanu satani. Ine Atupele Muluzi lero ku Bangwe, uthenga wanga wa lero ndikunena kuti voti yanu ndi imene ikhoza kusintha tsogolo lanu. Koma ntchito si ya munthu mmodzi, ntchito si ya chipani chimodzi, ntchito ndi ya ife tonse, ntchito ndi ya tonse. Ntchito ndi ya ndani? Ndikuti ntchito ndi ya ndani? Ndikuti ntchito ndi ya ndani? Iyayi, sindikumva. Ntchito ndi ya ndani? Kuseliko sindikumva. Ntchito ndi ya ndani? Uko kuseliko, ntchito ndi ya ndani? Ntchito ndi ya ndani? Kumapeto, ntchito ndi ya ndani? Zikomo kwambiri, amayi ndi abambo. Atupele alipo, ndikumenyerani nkhondo. Atupele alipo, Atupele azakhonza. Join the movement, change is coming. Kusintha kukubwera, amayi ndi abambo. Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri. Pano pa Bangwe Desert Ground, Selina. Steve, msonkhano wachangu changu, protocol yake yoyenda bwino, kukambapo mfundo zimene chipani cha UDF chakonzekera kuti achitire mtundu wa Malawi. Taona akuyitananso anthu kuti akambepo mwina mavuto ena amene akudusamo. Chachikulu chimene ndinganene, Steve, ndichonena kuti chosangalatsa ndichonoti zachitika mwabata komanso mwachangu, protocol yabwino, sitinaone kuchedwa kwina kulikonse, komano kungopita straight to the point. Taona ndithu Atupele akunena mfundo zawo motsindika pa msonkhano uno, Steve. Pali chimwemwe pano, pali kuvina nyimbo imeneyi ya malemu Sasoja Lucius Banda ya 2003-2004 yochemerera malemu Bingu wa Mutharika ndi chipani cha UDF ndi Dr. Bakili Muluzi kubwera pamene Atupele walankhula mwamphamvu zifukwa zomwe anthu atamuvoterere pa 16 September, nayenso akuti ndi wamboma. Akambapo mfundo zawo, Steve, kupanga tako nkhani zina ndi zina zimene akufuna kuti chipani chawo chidzakhazikike mu nthawi imene iwowo tikavota apa, kuti akadutsa akukonzekera zinthu zina, akuti chakudya chikufunikira ndi zinthu zambiri zimene akamba pa msonkhano, Steve. Ne, mwina pang'ono pang'ono pokha angoona madansi amene akuchitika pakadali pano, yes. Atupele Muluzi ndi masapota mothandiza ndi mayi Lilian Patel ndi executive, national executive yonse ya chipani chimenechi cha UDF kuvina pano. Aziyendesa mwachangu, ndi chifukwa chake apeza mpata wokuti akhoza kukhala nawo ndi kumacheza ndi anthu awo. Nyamata mmodzi wa chipani cha UDF, wauona bwanji msonkhano? Msonkhano ndaona bwino kwambiri. Yang'ana Amalawi. Msonkhano unali bwino kwambiri, ndipo panopa pamene Amalawi aziwa tsopano kuti UDF yanyamuka ndipo ili yokonzeka kutenga boma. Mukuona kuti mukulowa boma pa 6 September? Amene tikufuna kulowa boma ndikosakayikisa. Maona, mukuona unyinji mmene anthu aulandirira msonkhano uno, mmene anthu amulandirira Atupele Muluzi. Amalawi ena osazindikira akhala kunena kuti UDF inatha, koma mmene mukuonera gululi, pati amene akanena kuti UDF inatha? UDF ilipo, Atupele Muluzi alipo, komanso pa 16 September tikulowa mboma. Muwathandiza bwanji Atupele Muluzi monga inu achinyamata ochipani cha UDF? Ifeto ona Atupele Muluzi tiwathandiza kuti Apambane chisankho chimene chibwera mu September. Wathandize kwake, tionesesa kuti tithandize kupanga kampeni kuzungulira dziko lonse la Malawi limodzi, kuonetsa kuti wina aliyense amene analembesa akavotere Right Honorable Atupele Muluzi ndi UDF. Ndakuthokoza, zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Amodzi mwa achinyamata amene ali okonda chipani chimenecho cha UDF. Tili kuno ku desert, Bangwe Desert Ground. Ndithu kwabeba ndi kuno, kwakoma ndi kuno. Selina, Kuna ticheze pang'ono ndi Atupele. Chabwino. Atipatsa mwayi onena kuti tikucheza nawo, ndikuti tilowere mbali yawo. Chabwino, nde mwina Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Tipemphe ma members a NEC tibwerere m'malo athu, ndipo olemekezeka Atupele ayime kutsogoloko, aziyang'ana kuno kuti anzathu a media afunse mafunso awiri atatu. Azimayi uko, DJ satipatsa nyimbo, inuyo azimayi muzitipatsa nyimbo za ng'oma kumeneko kuti pakhale ka background nyimbo pang'ono pang'ono. Ndipo olemekezeka Mvula yati komera mtima. Eh, imazayamba ndikuthawathawa, koma iyayi, ndithu zonse zachitika Koma bwino msonkhano kuno. wayenda bwino. Pano pano pomwe pakuoneka ngati kuti Tima ayi, akufunsa kumwamba mafunso, pano timafuna tilengeze kuti mitambo anthu amene kukhala munabwera ngati pano kuti yambano ndikuchita kukunga. magule ndi zina Koma zotero, ukauona msonkhano pali umene mphatso ukafotokoza zoti motani? muone kuti madzi Ah, ayenda chachikulu bwanji chimene tikamabwerera. ndachionapo ndi emphasis ya Ndipo zayenda mfundo. motere. Akabwera ndi mfundo Alimbo yawo, District, amakwanitsa kuifotokozera mulandira mfundo. 100,000 Mwina ndi kwacha. zambiri zimene zimakhala Blantyre zikufunika District, komanso mulandira zikusowekera mwa anthu ambiri 100,000 andale, kuti kodi mfundo zimene Lunzu mukunenazi District, mulandira muzazikwaniritsa 100,000 bwanji? kwacha. Kodi mukunena kuti muzapanga chakuti, muzachipanga bwanji? Ndetaona Atupele akukamba mfundo komanso nkumakwanitsa Chileka kuzipanga District, emphasize, mulandira kuzifotokozera 100,000. bwinobwino mfundozo, kuti chipani A chawo region, chikukonzekera kuti mfundo zimenezo 100,000. Enawo chizazipanga motani. tipitirizanso Akhazikika pa nkhani anzathu zimene amene mwina akamaliza zikuoneka, kufunsa zinaso zimene mafunso. anthu anabwera kuzafotokoza apapa, kukamba nkhani zokhuza mwina njala, kusowa kwa chakudya ndi zina zotero. Akamba kuti chipani chawo chizakhazikika kuonetsetsa kuti pakhale food security, zimene afotokoza mu mfundo yawo kuti ali ndi ndondomeko zimene azatsatire bwinobwino kuti zimene zakhale zikutheka still. Panali anthu pano, mwana wa munthu, pano pa desert kuno ku Bangwe, muzinda wa Blantyre. Tayenda misonkhano, umasekesa msonkhano ukamayamba, umaona ngati sipapezeka anthu. Umati amwina anthu sakubwera, anthu sakubwera, umangozindikira nthawi ina yake pangodzaza chiyanthu. Anthu anafika ndithu. Mmene amafika iwowa pano ndi pamene anthu ambiri anapezeka zoti akubwera nawo limodzi, komanso even before anthu anali akuchokera zigawo zosiyanasiyana zoyandikira kuno ku Bangwe Desert. Ife, Selina, tilekezere pamenepa kuulutsa mawu athu kuchoka kuno ku Bangwe Desert Ground mu mzinda wa Blantyre, pomwe Mibawa idayitanidwa ndi chipani chimenechi cha UDF. Timagwira ntchito ndi wina aliyense, ndipo tidzakupatsani msonkhano wabwino kwina kulikonse kumene muli. Wiki yamawa tilinso ku Blantyre komwe kuno ndi chipani china ndi munthu wina wamkulu imene ndiye ndi Mibawa. Pa kamera Maranatha Chumya, Sungen Chinzere, Francis Kambewa komanso Maxwell Frank pamakamera, pamakina Sumeya Chitera, pa nkhani ya network kuti muone chithunzi mbambande tinali ndi Sunganani Ngoma komanso Afumba Tuonge Fumba, Bertha Chirwa komanso Debora Kulinjidemba, producer athu wakuno. Ine Steve Kondo Banda ndi Selina Dumbula, pamene mvula yayamba kutsika ndi mdalitso ochoka kwa Mulungu, pomwe msonkhano wa chipani cha UDF ndi Atupele Muluzi amapangisa pano pa Desert Ground. Tikusiyeni m'manja mwa anzathu ku Mibawa Studios kuti mupitirize kuonera zotsatirazi.